Haino hai hambai ma rwo chini media friends rokno. Actually, tini kaini meeting tongo, kaisa khe official meeting, kaisa party no meeting. Official ni meeting to paikha. Haiphano abono twi ang tei saglak twi tabuk. Chini party ni meeting khe mono. Chwng malaya dwkha, joto VC ni chairman tei vice chairman no ang ringjak. Borokni ajani kaham hamya rokno ang naijak. Tei mo bisao chwng tamo tamo samung khlainani. Ba chwng khao chongwi tongo, aboni joto report chwng naharjak, tei collection bo khlaijak iko. Tabuk mono ang laptop o joto dai ribaina systematically. Abo simiya, boro je rimani chwng action plan o bo chwng danai. Accordingly chwng mono je pharisa chini capacity o chwng khlainani bai chaitoknai. Chwng mono tabuk thangwi sort out khlainai, bo project no MDC ni fund bai khlainani, bo project no chwng MPLAD fund bai khlainani, bo project no chwng DM na approach khlainani, bono chwng tribal welfare na khlainani, PWD na khlainani, RD na khlainani, chwng sort out khlai, ekdom chwng khlainai tei maximum je pharisak chwng develop khlainani bai chwng try khlainai. Abono in detail salainani bai chwng meeting khlainai. Bwskangni bisi chongmari norok sawi. Ang muchungo, chwng muchungo, phiyaba bui se muchungya. Sabo muchungya, abono kaham khe sai mano. Democratic country o abo India hai, the biggest democratic country in the world hinjak wai se. Mo hai jaga o 10 bosor election khlaijak ya. Election khlairinani bagwi se Supreme Court o ma thang si hwnkhe bwswk chini kwpal hamya wngkhana uansugwi nai. But wng khe phio, I'm sure, without any doubt, September 27 ni bisingo no election wngnai. And chwng tiyar tongo, chwng confidence tongo. 558 da 78 da VC tongmani, chwng 500 plus VC kwplai wngwi chwng kwplai wngnai. And chini o jaga hwnkhe uncontested chwng wngnai, hai jang aswk kok kotor sanani muchungya, and mo kok kubui.